Asma dihita saluhutna damang dohot dainang nahina ulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jamita pertanyaan dihita imana nenet sia 2 Petrus tulu ayat 1 ayat 7. Sonoma hatana didok disi. Ari ni Tuhani onma surat na baduahun na surat Tuhamu akka hahulungan manungguli botor ni roha diamu marhide-hide hata si baingot asa diingot tamu hata akan naung hinataon ni akka panurilang nang badiai nang patin ni Tuhan jala si baluai na binari taon di akka apostol muna onma narumikot boto muna na Roma di akka ari perpuri akana mengalipsa parhata isak na mengului akka hisapna sendiri akan madok di dia do harrona nah binar bagai-bagai aidung moding akka amata hoddo saluhutna songoni sian mula ni hasianganon lahu madok songoni nang mangato rohat nasida naung sian aik do langit naung tano jala marhide-hide aik do jadina hinorhon ni hatan di debata los marhide-hide aido magu ujuni tanoon di lo tapon aiki jala marhide sian hata ido dramoti ibana langit do tano nuaing di peok do asatu api di ari peruhuman jala hamagon di colma akka nah jahat ima satna huriana hinahulongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus jamita pertanyaan namar harumu tuturupu jala marharumu tong tutopik ima mangardoti nasa natnopa sada siana bagar jala sada siana lehet situturu ugasan ni perwaun ni ita colma maparningotan ido so sada bonang nama sai suk jala marpardumu atu tiki siete hete hota satu tiki hatu hota siragam ni warna manang bornana di siganup ari perdanan ngului mulu taparro jalan waing di bagas satu pukul dipakai di batama guberneuran nalah betul leheng ni hakristenon Kurena ulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hatan di batana hina taun ni akka pandurirang nabadia nang pati ni Tuhan jala si balui na binari taun ni akka apostel marnap punahon gugu doho tawaso bahen singoton jala marnap punahon bahen singoton jala nang menguru di hakristenon ni nuaing pe toktong ma menguru di bagasan hina rikot di perningotan ubain nagadu pesta ni uria na pesta tahun marguar pesta perningotan sian ari hatu dulu satu ari hana naik suksoni do nang perminggu ta sigano minggu nata pesta rumang di perminggu di akhir ni Tuhan Yesus Kristus nah hehe di bagasan ari minggu urian di Tuhan asana perjuru ikut takasih tudo di ganu rohata bina jadi salpu buti hatan di batasian bagasta jalasia bagas rohata ikut toktong di ibana marsaringal ikon manoktong doatai gabe mia di bagas rohata di haran terpindit tang bulas satan hi holan marsiot sebing di bagas rohata tapa somal mai mia patan di bata ala ai martua do akan tu mengon hatan di bata jala nah opi opsa sona tangulu sigano minggu di uria dung tatangion hatan di bata patu julon di jamita la somal 5 di kuari pistel dang moru sa sitong naguguni hatani atipe dang diudu parhide hatana upepsa dohot na mangula hossa ai ikon hala na upeopido na tuk mangula kossa arbuido pangulau ni jalagaru na niulai hatari dan ni natapeo di hatani tuani molo di ilmu administrasi omare statuta ujahan na ni nasa siulau jala sipato paum sari gacang pe peralalan ni sara-sara bunguan asam bolo jahan di jamita dihita di bagas tikio taringa tuna mangaruti nasa na tropa dipakai di bataru hatana nah hina tahun ni akka panusu yang nabadia nang pati ni Tuhan jala si paduai nabi dari tahun di akka apostel dalan ni dewata mangaramuti ngurun dihita nah tropa Uri ni Tuhan diurutu ima tupuk babua di tikina
aka pangaresem perhata isa-isak na mangului aka hisak na sendiri aka na mangugai luhut na halat na posea nama dok dang masuk tu akal do pikir taringot tu harone holan ak nama mengrek-rek kenon ukamu nai anis huguni roha do terumang di aka persangka jala nunga tung torop taida nama se main di rumah lengta alania sa unang gabi madabu ita tu bagasar rohana pengucuran takas mahita manirang nasa todin na rosian di bata ikut jala lama murah mahita di bagasan hatan di bata asa tu kita manguji nasa todina nasa sunggup tu maliang tak asa mergugu situ kita manirang dirita sian rumang ni aja aton bolonom kurine nolongan diguari na manggului hisap nasa diri do nasida aka pangalesem do pangisai jala terus dina marmusun ugamui sendiri do nasida i uhud dalani nasida doi lao tu diri na tu hajahaton na diri nasida alai dang tarulau nasida so nai sinoran ni di soma ida otta ceput ni hosong ni rohi di parsuara dulu luhut na akana dengan orang lao patuju lohon saluhut na akana sipanesem bukut itsak ni roha alai unang pola ganggu rohatta molo di isaya lah apa siapa alusnya apostol Paulus taring tu akai kanu prahosinga di protibon kubartu waso di bata dang adong perjalanan ni hasilnya naso siapa ngotuan di bata di kanu praktiknya rodo itu bartu domule rohatta sai hira naso hari ida ka mangalesemi waso ni pengumuman nasi di bata alai siapa ini rohana dong nasida mengalupahun penopahun ni dia bata suak soni do nang haroni ai na sumar di hati ya ni siawak rekosturu pamoto atu tu taringot tu gugu do hot hinabalkan di pak apsyam di bata ida natuk mangudati hasigan ni hawar siapa atik pe di partikian lam hidup halak nam marsweda nakai dang diraju minang lam marmorot nasida tu punguan ni halak akka namang isai do mangalesem maras ni situ tudo pertibi sinwai sian namulana dito pada bata alani dang adong halak na talup boy mangisai de bata jala jisu sendiri manorahon non alai songon ujun ni ngulun ni sinwaki songon do sugut haron di jomai itaga so ro ai na rosumari marmangani na sida jala minum manguli dohot pabuli hotsa pai dohot ari awot ni sino waktu bagasan parawi lauso mamoto nasida pai maro ai kena sumar mangaupi nasida la saluhutna sumatu sido sugut haroro ni anak ni solmai saya merulia mahata ni tuata di tengah-tengah amin.